Me my emergency Ghana TV Ashrefonia kwaba ebusia ya da twede ankonyakopo aseso de nenso edi afem ye na ene ya wehosem yenwa be me bi edi nasem abedo OHENENI ewo Sompa TV na sem odi bae ne se bibia koso ewo na blabo mu a eguso a edi ninya eni ntino odi aba be pie mu ewo hasese yemmoa no because situation a okomu no ya jinsem Inte busaye nseme ne nkoni nkuti ye nya be me ya semimbra. Shene so so be subscribe na wa like. Na do comment nso aba comment section ase. Kame ho. Ne go hwe video. Okay ko. Papa ne nka wasem kra na wasate awusuye. Edi asem a kafra why. Me pa cho. Wo bai wo kwa hia so de. Assemblies of God. Maneso. Oko Assemblies of God. Na hono mema na muso mo chiaze mema yeso. Na wo sui de bra wo bedre na wadi asemi. Wo yale nso wabo uti achipone. Dabi to krobi dam. Na wroso na da kom no nso. Wuro mai Anthony. Ho na ye wo meto ye. Yo me so kora me die ni. Eye lent Anthony na da me kom. Anthony na da me kom. Papa ma edi asema wo ne so na asemu be mi de me pa cho be se mfie duni be 10 years ni pa cho na me kwa akota de enti na bebi a megina na me ho mfa me enti bebi mo ton eduro no na me pe taxi de akọ enti no car ne ba o si ondru bi mo ton edu no be si wo omo station na me se menfu enti o na ba ko ba ya na aka nipa ba ko na o si odi me bedru pharmacy wo no na me furu me hu hwi biu na o se wo kwa akota duru be 10 years ni na wo gina kwa ho empa cho ai na ka bi fa wo me ala me stop phone taxi cho ai ma wo ne so na tu tena mu na ye den metina mu me hu hwi biu wa hu hwi biu me hu hwi biu me ni so beti no na me wo nwirem wo wirem empa cho ai ai a chechere me ya bo me naked wo ho enti mi hwe na IFM moje bi o mo de call lab no ebi sisi ho mi hu se ya twene firi me ho enti na me bisa se ana he na me wo no den na mo de ye me mo ye hwanfo na wo hu nipa no o mo hye max ba ko pe na wan hye ba ko pe na hye max o mo ye mema nko a o mo ye 5 okay enti o ho no na ba ko o mo sa se so mo bro me enti make us impam to mo me satana ma me efiri mu enti no mi a me ni obi a enti na me si ma me e baji mi o na ne ye ekumi ti ho na omutu pane bi e de wo me ti omude wo ma hu no hwi me ni so bete no na me hu se ya fa me o ma fa uto ya fa me enso me fa me ni hu ti me di 72 hours wo ho wo di 72 hours e wo hwira mu ho nti aka me nya 72 hours da kwa me ni so tim na me hu se ba ko no ebutu me so o fa 3 days na unwale nyina uturu mu bolonto ni nyina botani nyina wo mutumi fa nti oho no na oho ni firi onti de on hye max no omu boni din se jo jo ese enko nti ono wan ko bi na meti wa nti nkofo no bowura nwura ni kokko kwa yankasa da echiru nti omu fa ono mu ewurem na ono nkwa wo ho nti odi hanki be pepa me hu moja na odi me bet ndo ma fa ma me sika wo me ho ma fa me phone no mo giye na odi me fa ekwan bi so adi ekopie kwa lol kwa ho na stop car ma me se obisa me se me free na me so me free me bo bibia me free na odi me ma car na ekwan ne buwa be yet safety no pa yet na car ni me kwa ni yendu enti the next day na ye bedru ye ansina driver the man afro trotro e de call na chese krobe na ukopie so minim ho ka na omde ma wo no a omo ogina ma wo na de ukosi krobe so ade be si circle na he na wo na ugina na nka wokotadru na no so krobe so na no so wa shama na papa ye so je ntini atimi share camp ba shama eti aso omde utu kwan ko different town okay
nti ho na mbe efie no na omo ahwehwe me omo nhunu me nti me be efie no 3 days na ma honhono na ma nsu fifi ni ade ba nti omo bisa me no ho ne de ma nka wan kan no kore no so obi akidnap onye se wa no wa hyeda no wan ka se omo faaw moja ndi me kan ye bibia nti no na sa time no me sua ade pa me ye decoration nti no no skaka na me de call hospital nti omo ko twetwe nsuo ni ade efi mi timu ni ade nti e wo ho ana aba na ya call hospital saa nti eye eche e wo ho ansa na aba nti ho na me ko hia abayo edu mi de na me suo sisi a me pese me ware na oti ase nti me ne tintim enim da akro me ne wo ho ye me ye adwuma na ya ye san be ball me nti odi me call hospital na mo ka kire ni se me nya nda mo yare ene mu yare de ahiji na mu yade no ye wo baba so kana man ye wo sonye ye wo kenre ene ye wo baba so de ene edin awenare no anu ni HIV ti anu na wo nya baba so awenare nti me egurati ena me ye be fie no so wa onya akukuto wa kan kire me nti da ku ye wo wa na me se na se sia me yes kakra na ya ye abi me se me kwa akoye wo ho adie ye yakoye na okinya nyama na sisi wo na se sia ya le ni ba me ye ni dey sisi no sia me di asem esi otima me nka kire wo doctor sisi na me si ye enya no kure if you say me nya basabasa me si so me mpi obi sa me busa for kwa me obi a me ya basabasa na afede we mu me a me mpa no asem na makofa we ato no so na osem de me nka makoma ntu eduro na no de say eduro na duro nya na obaji ano na ya me ya say Mrs. Manya basabasa na akohia sa akwanhia no ti ya me ya pa na nka sa me npo me nya eduro nka me no ewu nti oba na share me dey se on de okohwe ne de na o so wo bi kura ye ba nu edu ti o mu ana o hwe na o so bi na o se ma me nsu ye ba nu edu ti ye ba wo ba ewu monu maduro na ama mutumi wo ba but mo ba ne de wanya bi ye nya bi ena ye wo mu an kakra fi de yale no non stop ye funu ebebe bi a me yem manu me do no so ye ko check me o si o sa ho no me de me ni problem bi a wo ho me yem sa tidakro ma ton me hunya me hina sisi popo kwa me kwa so me ni bi me aka me na ma sha ba he me yira abro mbosi a me brubi na me tonya na se ntumi nya dwuma no ntimi ma ye mre yale no ma me ti na de waja anti retroviral no moja no debi na wonum na stela wa ye mre say ya wono nti ona doctor ka so me yefu no so me me operation o se de na wo ye mo ko operation afi ade bi da me nti na me nim nti me G2 mu sese na me bre ne de omo nya ma me nti me G2 mu omo be ye no e no ka say oh omo nti me nti just omo refer me call hospital case nti yale mu ye de me free hokotina baby fufu ma me ku nti omo de ye call regional hospital case ye na omo ko hwe na omo se a omo be operation na me ho ato me na me see you nti me chekire say bi numu eduro say na omo see you and any problem nti lab ni ade kosu sika sem ni ade na doctor ne say so be ya me ko twa CT scan mra obeso ohu bebi ade ne danye so obetwa me yefunu keke na me say be ya here ne lab no say be me kita be 2000 samren so na mapem ti yere ko pa obosia na me sister bi so brain bi na me de go twae me de ko no me say kidney stone to me ti disem kokoli amti na kidney stones ena esie wo me kidney na no nti no mo ehunu ena ha me to operation no mo twae no mtwa na kwa we ntwa na ti me nkoye sa de anti mo ba na mo say nti o so nti me nye nti me nkokoli ti me kokodru ye no soso na me hu ama na mama omo say ho ya appointment no mo di edwuma ya ma appointment me ba omo ma me 7 weeks no edru nti me de duku na ebo miye eni banage na me chire ninya duku abomeyem ena me na adwebeni
nti ya me call chief compound na omama me drip da mahome na akofo kakra nti eso ye na me call ye no na doctor say me san call ye lab bi nti me gusu a sada no post ka me kita no me call ye lab no ho na me ko se me ko anesthesia amla nti me ko anesthesia me ko na minima de kro nti me ko ho no me se me san call ye lab nti do lab ho Wednesday and almost friend me say me na friend me osibes na me say ai na mo say am admission na me say admission in the by admission na mo say o chaye do be koti ata na me say me doctor nka sikwe anche me na o say ai wo condition nti na o say e do ko nti ata na duku no bomi e na we be 4 no na anesthesia ma me ndem ko ejo mo ye surgery I'm going to share my stent. No, I'm share me. I'm seeing coach ask coach. I'm say I didn't share ye into ebe ha me. But I'm join me sa ma me call ye. I'm going share with you. Stent, JJ stent. Na me minima do kro. Nti I'm ye wie ye na me call ye. Nti I'm ma me da me fa ko hu doctor. Me go hu doctor na doctor say me nko fa 50 me kita 50,000. 500 million. No mu yi stent na anshe yi no mu papa omo dia omo ashade na anshe yi wo ko pay 500 million nti me ba ye be pem anti 26 January we na ye 10 month omo di ade ni share nti yawe ni kan me kese e sha wo he me pona me fin se me wo theater no na me fin so mu twa ye nti me wie na me bi so omo se na me hu mark bia wo me ye fun so na omo se omo dey fa me be me ne de akoto yem omo de akɔhye side one say e betimi support me ti ano no mo se anhye yi ti agiro mo koyi no mo answer mo apai stone nti no mo pese me blend no kam discount ba no mo yi na mo 500 million eti ne krakra obae nti no esa no na yawe ne ye kesi be ko no mo koyi ye enu so ye ko ba obosia call ye me yere na omko yiye yayi ade na firi ho omo ye omo si 10 days me hu doctor na ye start proceeding na omo de be pie stones anso na ade bo me so ami wu na omo say stones na yan kesinti omo an fastent na nsha me ntimi survive na omo san de me ko theater bio sade ko she esan e ko she e ma me fiti ho omo ma me say last 2 weeks na come first scan mra na minkocha CT scan biom any lab mra no mo hwe sa mi twa ye 1 year ni eso entino a ebia be ka ho meso ma prayer mi nya bi na wabusuafo we omo ye ni omo betimi aye by ebusuan scanning no de ne di obi ebusuan bra scanning o eti asamba sa eye mpo na mapebi na se kura se busuan scanning de na obi enu na busuan ska wo enti me ko hu doctor ne ka che ni se me ni obi anti mesre no se be no ka se me bomodi na me nya half mpo omo be ye unya half sen ya se dia 25,000 na no so ni nyina no half ni nyina busuafo anya bi e ba ni emergency na ni omo sase na omo keka na omo ti me de ma me na me de ko theater be me fit theater se wife no so we o fi hwe nkola ni kita ada ise nkra na ise omo ye tu you ani se ba o ba e no kam me de beda mo se mesra mo hu me mobo na mo mbo na wani we be hu mobo so am ya kato anim ti pa kro be de no amu na asem na me sha ase bi me sha ase efire ni nti wani we nipa be hu amu mobo so se nkata wani o ya le nti eno nto de me no ya adwen enti any afo ne atiefo obi abawo 25,000 omo wane Mr. Champion bremo so wan me da so any pay di boni Ghana entra de bia sofna me se wo kasa obey wani mu wa nipa aye nipa hu na aye omobo no se wo kasa wo se yan sum Nyankopon ye yan kwa sore ye nyese sofna me wo so no pa na wo bom paye na wo pie akwa abonte a wadwe nya ne se Nyankopon be bo ho ban
na ma nie nyina fi ka na otra mu be bia ya de ko ye no enum ne ade na me nie me won se bi o mo fa no to no wantimi aka nkyere ne papa soja ni awo Michelle camp me mama because na ade no so next investigation bia ankoso na ya de na didi no ho na ada ne sane ma we se mu nyina oba no on ne tell mu do so ma me make say wa ya ade because oba ya sebe obi di ya de we ya ba be ye won so wona do hye ne nkura Yakopon ebe hira no mo na nwode de ahwe enkoda no so ma me ne wo kan woni wu an wabusuansa wo se ne ma me afiri mu abusuansa no se wo mo abre 10 years ago de am se afro wo mo ani ntino senya ne yade na nko yi nanimu a nke bia nko bi be hu no mobo na yade ne ntino yi nani tini senya na wo ka no no adofo wo mu ehu no mobo na wo mfa bi kakra emra ne momu no efi ne kosi nante ya ya ma yani enna ho ne mompa ye Onyankopon de ya no kasa ekire yen twebe dro betaka mu bibi tini kasa ekire enu ntino wonya su na because esu no de awe ho kro betimi akuni ntem abranye ya de no bekwa na ebeku no ne wo kan se no kro won kana koma ntunu yem bibi anso ewrade yo betimi yi ne bofo amana ba be hwe no me da abaya my lady enedwada ya boto na Ghana na akwakoye kuro bi a se wo ho na se unka bi nshem na obi ya obone a unye obi a mane mo na akwakoso ho se nipa ne tesen se ofiri hin se de enti ye nyina ye nim na nipa no wadi ubone na kwa na wokọ ne baabi na masori me kwa akwato aduro me fro kai na makwa akwatena nipa bone fo kai mu ama yatimi atuka yi de makwa akọhye kuro bi a minnim kurokro na brei kasa woye se ye fa ne to de enti a wantimi anka metena se obi wo ho a my lady ofa we enu mu nyina mu ana wa traumatized okwachire mu sen aside that no chire mu wi a stigma no kra attach no eno nso so okwachire mu sen enu wantimi anka na se manchire obi a no de ahyehye ne ho a ne ya hwe no ai ne beden so no obi hu kra oh my lady eto de bia my lady abojesen de oka na Ghana obenya asem te abojesen de kanipi Ghana mema pa abojesen ma de kura mo se ebi de edue nyina wo ebi so bo ne mesh my lady enua be me asemi nyame se yenka no kura emu oya ebi ne abusua nim zamra abusua soso ma omonta agene ena na yire so onya anu nyame ncha de watimi atenase akurekura na ba besi ne nanso so anu ntu yade ase abro omuja na me busa se yamfa na anko check up bi kura anko hwe unsteady no for some time ma hunu se wanya complication bi sei kai se wode nkrata ewo yade ne ho ba ode ni nyina ba price kana wo kan nyina wo so sa muntwetwa ngusu maye na munka tani di ne so ti my lady ni nyina ne se de ebesi anya asi Ghana ha no akoye kuro bi a wona mo abre bi a wo mpa ibom wo bo mpa ye se nyame beje no wahu mobo asa ese ne to de aka de wo tempo my lady adendwe o adendwe koye se no adendwe ni bebre nti ono maduro na won hihye da adendwe no ane to de aka de wo tempo ni de wo ti ya besre ye tiefo ne ahwefo pa wonom do yen se ne my lady kan wo se ye na su bi abo yesre mu hu ye mobo na ye nwua yi 25,000 ai we de srem na nanu sister du abo ken eno so ko sister wanya bi amna akoda yeah ready ebe kwa ne ho wa ukum body dua 5 cedis onkonko enti yesre ya dofo nom ze na ntutu de yi ye moa na ye nwua be me ye nkonkohwe no na asundue mra because na sem ne de obi ani wa waka bi ahye mo senka mapo adwuma mi kofie makofo ka abone ye de meko ei nyame mo aye my lady me da se aramba my lady me da se pi nyame hira wo papa na ye nchia ye tiefo my don say 10 years asem no wokan sa time no na sa ne ma na ekoso pa o mai mo fro ka ye se de wakopie ba bi ene sa ne ma na ekoso papa eti we nya de foforo na my lady dia na ya ne se sa o fauto no so tie omomo yes ane mana
unya saa ade ne ntem alotomi no ne brofo no behind alotomi unya saa ade ne ntem enti nya ade nwanwa ebekoso na ye besre maledi yade ne wo mu no nti na o se kata nanim na nka nanim so akata no so emma ni nya sika ni bi me ka no kra che no suwo ho o hwe nanim a nanim so mo bo wa fon pa ya twe ne bo na benti na hu ni se we obolo onye obolo enti saa we ni kakra no emma do tenchen kra ne hu no yawo a eye na maledi ye beda busuafo na se de omba ya no maye no na ya da awura na o kan de yire na se maledi oba bi anko bedwane agya no obekọ emfa no so wanya bie so na obi ekoprenity enso ne nyina echi otimi kogye bosia de beboa se krachi ho beto no enti maledi ye tiefo ne yahwefo echi ye na awie yi yesere won abrante nse ye o hwe ni se di am nim so obi da fi ade beba so wo bi da fi ade beba na ebi ni ho saa ne de na se ye be sere busuafo so momoe enkrate di adanse se wako hospital bi na maledi omudi atusu yes retiefo ni ahwefo 5000 die 215 eyesika na nso no momoaye sa maledi krache no yare now Assemblies of God wasole wabo mama ne na sabu ane di tu jemu na untre ye nyan no nyana dani to mo bo alasi ammo apreko nensi 25000 de sanka nyisika bia aso weso ya so kese ya we ya semu o branch kra na asema lead e dan ya branch ye ko wie mpanifom enti wudi ya won ketua mu mpanifo nim se odin wan ketua eduru e bia asemba se ya en sorry aye kono man lead ye omumu ahwe ade ba ko a yen kama nkramofo binom enti ne ma bia asema lead omunim adoye ti nyankopon hira won yen sorry ahodo aye ko man lead adoye no kakra bi netimi adoye se nipe wo yare wo wu o kakra na de be ma no de be ko hospital nya me be hwe so o ma ba kra nyare na wo mu kra wa yare akwa yisika nti e be sresese obi kwa so no ko ni yie nko ade a ebi ane ye kana ma lady wonko ni yie yen ka no krenche no ebi ane wonko ni yie so okko ni yie dia na de ye bi ode ne hu hyem a anka we ye sign na ba be sign wo ka safo no betimi aboa wo akwanu se nyina so na o ka se local na wa na wonko ni yie krache wabo ti abibi so ma lady tie ni yen ka no krenche no se bibi na ayi wati kokura na yetokura uti na wabɔ no enye Christopher as ade oba wabɔ mesh ana gu tiri so wabɔ nketenkete dia na menka minti menhu wanu se so san no wacheche no watiko enti Christo ni otie ahanye Jamaica o ahanye Jamaica enye zo obi babu anti na o se ye hwe o sa na aka ne sa Jamaica fo no omu de omu didi omu yedo enwi gu so na wo bi akwa Assemblies of God unnim tronu nim akenkan akrate ensem bi wo no mo yemfa enwada de Assemblies ni film emeye metoto nko no makase ya dere won kakra unko aso no unko okwa nka mo bombo sa we nsisi so ya de na aba no se ye bo aba yi aso ni film ne ja santo ato ano wo ba mu oni ada ha mo oni na male de ade am di isi no ade am nwuso obi ya no obewu ano kwa asore se ne ho akire no wahunu se ba bia duro no aye de ho ode ne nsa nyina adu ene ne na adu besum awurade we won se ode Assemblies be for sa ne maimo onyare ya ne ho ode a wo boda creation Sunday wo boda da creation wo adaje ode kwa asore na de asore so bata nti etiefo nya awefo yesre mu mane de si bia ba ye nyina so ehun se bia ba yesre mu amomo aye na krachi nkonko yes ade mfafro male de me da sepi number momo number na busuafo yesre mu oni penti na nipa wa momo aye o si 25000 onka bi shem okoto duro yakedna po na akotwini moja akofa ne to ko wi ase wa konya HIV eno da nchen a ese ade so da na ne yem de kura da ne yem no enu ma de kura da ne yem a e be kunu a stent you say kabasta you say dia adi hey edno edin do betimi aka eti stent da ne yem o busua sramo anya ado mo meboa ye why na oh mo fa number to so my 0541126626 pamucho 25000 muso ye mu abia na ye nuan
Enyine nkwansi o maye na onyame so obehyiran. Confession time ebre no aso. Bra betena se na plead. Sira Ghana for ma wano so na the way a wo kasa no kra no. Me ma ble chew. Wo kasa na ma me ankasa no me ma ble. Ghana for ti wo kawas kasa na ade hye hu mo bomo wa. Pacho Ghana for na mesra mu. Se mo beboa me. Na metimi asa me ho yare. Mikita enkwala mienu omususa. Na metimi ahwe omoda achi wo mi nsem. Mesra mu mu me mobo. Na mo nhwe me manketuwe. Na mo mboa me. Pa mo cho. Ye metimi aka. Ti ko mu tubi nyina nim no mu fa bibi enkata ne ha. Because ana umperesa ompe jai munya no umperesa Rubema on one man it to say baby of free bag nigga ho. Eti Ghana for number and that's why Pamucho 0541126626. Abranti them was one wusu 25,000 kolebu as one family may we pray high. And yes I enter sempa a Pamucho my bida mum why a Pamucho na erade ubishira kama pa. Ebusia yenya beme yasemi eyawe husem yesrega na fueja mumwana yenya beme yentimi enhwe no na na komudi ntimi enkoye emfa emmano esanse issue we mete no na mewe ahopa se mekwakoto ade na megina taxi na afi de taxi baby edimi akwakowie enni yenya beme yasem de yawe ho nti yesrese wa kakra wetimi dia ede wetimi dia aboa no fa boa yenua bemi na wontimi enhwe ne ho anase wontimi ensa ne ho ya wie busia na me ka usa ha egusa ye emergency Ghana TV fa abedwafo ne futu no na ebebu wow edi ameji so ane keche mami esi enesin ye besanso edi nhyiemu ewa hebium ebusia makra